Алтын-көмөш тәңкәләр янына күгәргән баҡыр, туты ҡалай ҡыҫалар ине. Ҡайһылары күберәк булыуын әйтеүе лә ҡыйын, алтындарымы, әллә баҡырҙарымы? Хөр күңелле, иң ихлас адәм дә үҙ ихтыярында ғына йәшәй алмай. Йыш ҡына уныңса ышанған ғүмер уныңса тамамланмай. Кешенең үҙ иркендә эшләп, үҙ теләге менән йәшәргә торған көндәре иң бөйөк, иң бәхетле миҙгелдәр. Ошо миҙгелдәрҙән кешенең яҙмышы барлыҡҡа килә. Быйыл ямғырҙы әйтәм. Аҙ булды. Үлән, үлән шиңгән. Асыҡ урындарға салғы менән кереп тә булмай. Күптән ҡулыңда салғы тотҡаның булдымы, тәбиғәт һаҡсыһы? Ә ниңә? Кисә тотҡайным. Әт алдаҡсы. Валлаһи биллаһи. Алдаһам бына ер йотһон. Йотор, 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 шикләнмә. Һинең бер үҙеңде ҡалдырмаҫ. Ә ниңә миңә алдарға? Алдап байыған кешене күргәнегеҙ бармы? Ә? Көлөгөҙ, көл. Түрә көлгәндә беҙгә лә күңелле. Ишеттегеҙме, Мәскәүҙән Нурислам ҡайтҡан! Аллаға шөкөр, иҫән-һау ҡайтҡан! Аллаға шөкөр! Иҫән-һау ҡайтҡан! Ҡайҙа йөрөй икән ҡәһәр һуҡҡан? Сабыр ит. Ҡайҙа йөрөй икән тип ҡәһәр һуҡҡанды? Сабыр ит тим. Ҡайҙа йөрөй икән? Сабыр ит тиләр һиңә. Бына үҙе. Ҡорҙаштар! Эй, Кәтуа! Ҡорбанғәле уҙа! Йә, һөйлә, Мәскәү нисек? Мәскәү, ҙур ҡала, ҙур ҡала. Нимә әле? Нурислам. Хәҙер туҡта, теге Ҡыҙыл майҙанына барҙым. Кремль тора. Нурислам ти. Тормаҫ. Әй, әй. Нурислам ти. Шунда мавзолейҙә Ленин ята. Шуның янына инеп сыҡтым. Шунан ЦУМға барҙым. Ер аҫтындағы поезда йөрөнөм. Метро тейҙәр аны, беләһеңме? ЦУМда беләһеңме, нимә генә һатмайҙар. Ултыр. Күстәнәстәр алып ҡайт. Аны Павел алып икән. Һөйлә. Зоопаркта булдым. Зоопаркта. Ниндәй генә хайуан юҡ. Анда маймыл, төрлө-төрлө ҡоштар. Шул фил. Ҡолаҡтары шулай. Жираф. Крокодил бармы, крокодил? Юҡ. Арыҫлан. Ултыр. Һөйлә. Сталин үлде. Ишеттек. Надо. Минең ҡулдарым да йәнен бирҙе. Эйе. Бына, бына ошо ҡулдарым да йәнен бирҙе бахырҡайым. Бүлмәһендә ултыра инек сәй эсеп. Ул үҙенең трубканы тарта бит инде Герцеговина. Ә мин сәй эсәм. Шәкәрләп тороп, грузинский, ҡаты. Ҡапыл ул нисектер еңкәйеп китте. Башын ошондай яурыныма һалды ла. Бәхил бул, минең тоғро һалдатым, тип бер кәлимә һүҙ генә әйтеп өлгөрҙө. Мин юғалып ҡалдым. Нимә эшләргә белмәйем. Шунан үҙемде ҡулға алдым да өҫтәлдәге мөгөҙлө ҡыңғырауҙы төҫмәрләнем. Кәшфулла, һинең сельсоветтекенә оҡшаған, тик ун тапҡырға ҙурыраҡ. Бар көс менән шуға һуҡтым. Саң ҡаҡҡан кеүек гөрһөлдәп китте. Өс ишектән өс военный баһадир йүгереп килеп инделәр. Тик һуң ине. Ҡалғанын үҙегеҙ беләһегеҙ. Радионан ишеткәнһегеҙҙер, гәзит уҡыйһығыҙ. Төпә наҙан түгелһегеҙ ҙә инде. Эйе, кешеләр йыйылып китте. Кеше күп булып китте. О, илаша башланылар. Бер нәмә йыуата. Мәрхүм һуңғы минуттарында беҙҙең яҡташыбыҙҙың яурынына башын һалған. Эйе. Дөрөҫ. Эйе. Әйҙә. Әйҙә. Әстәғәфирулла тәүбә. Кооперативтан бер төк йөҙөм юҡҡа сыҡҡан. Ваҡ бәлә бәлә. Был моғайын теге шайтан Моратшаның ғына эшелер. Әстәғәфирулла! Бәлә бәлә. Моратша. Идиот. Значит так. Ҡылыста һинән башҡа урлашыр кеше юҡ. Шулай булғас, танып аташма, тураһын ғына әйт. Бәй, минән башҡа тирә-яҡҡа ҡараҡтар бөткәнме ни? Ана ҡалҡандыҡылар. Бөтмәһә был һинең генә эше. Йүнле ҡараҡ ситтән килеп, бер тоҡ йөҙөм өсөн лавка баҫып бысранмаҫ. Йөҙөм булһа, бысраны. Мин һине беләм, мин һине беләм, Моратша. Моратша? Юҡ. Моратша. Эс бауырҙарыңа тиклем күреп белеп торам. Ҡайтар йөҙөмдө нимә ҡаттың? Ҡатманым. Бына ятам. Ятаһыңмы? А, ятаһың да тимәк. Так, бөгөн төндә ҡайҙа булдың? Бөгөн Балыҡта! Балыҡта шайтан алғыр. Балыҡта? Балыҡта, балыҡта, балыҡта. Так, шаһиттарың бармы? Шаһит? Шаһит, шаһит, шаһит. Шаһит ни? Шаһит, шаһит. Бар инде ул. Так, бар алып кил тиҙ генә. Ҡасан? Хәҙер үк. Хәҙер үк? Хәҙер үк, хәҙер үк, хәҙер. Өйҙә булһа ярай ҙа. Өйҙә булмаһа? Өйҙә булмаһа? Эш өҫтө бит. Ә, эш өҫтө. Ә, өйҙә булмаһа тиң. Өйҙә булмаһа. Ә, өйҙә булмаһа. Хәҙер, хәҙер, хәҙер. О. Так, кил әле монда. Өйҙә булмаһа тиң. Өйҙә булмаһа. Аһа. Ай. Әле, әле, әле. Ай. Ай, етте, етте. Булдым. Ай, етте. Етте. Ай, Хоҙайланым булды. О. Шәп. Йә, нимә ҡаттың Тайбулан тим бит. Тик Нимә тик, нимә тағы тик? һин бит минең өҫтә ултыраһың. Нимә? Төшәнсе тием. А. Таймра! Алдар Нурислам. Ғүмерҙә лә уның тупһаһы аша уҙып инмәҫ инем. Хәҙер уға бармай кемгә барам инде? Шәп Алдар, уникальный. Анау юлды Өфөнән килгән бер журналист, һеҙҙең Нурислам ул художественная литература тине, русса әйтте. Ул уйҙырма һөйләй, һин ышанып рәхәтләнәһең. Моратша, талантлы ҡараҡ. Тегеү кәсебендә йөрөгәндә уға хатта эт тә өрмәй имеш. Ҡараҡтың зәхмәте иҫәңгерәтә икән тегене. Әссәләмәғәләйкүм, Нурислам дуҫ. Балыбанат. Вәғәләйкүм әссәләм, кем? Моратша. Моратша. Әйҙә, рәхим итеп, Балыбанат, самауыр ҡуй, ҡунаҡ килгән. Хәҙер. Әйҙә, рәхим ит, өйгә инәйек. Әйҙә. Юҡ, дуҫ. Һыйың кәрәкмәй. Тел ярҙамың кәрәк. Һүҙеңде зинһар йыҡма. Телдән генә килә. Килә. Һинең телдән килмәйме ни? Шундай арҙаҡлы Алдар бул да. Йә, ярай. Шулай ти. Нимәгә тарының һуң? Әйтәм, хәҙер төшөндөрәм. Теге милиция Хоҙайдатов минән кисә төндә ҡайҙа булдың тип һорай. Ниңә һорай? Әлләсе, ул Хоҙайдатовтың башында нимә ятҡанын мин ҡайҙан беләйем? Һорағас әйтер инең. Әйттем. Нурислам менән бергә балыҡта булдыҡ тинем. Бына хәҙер һине шаһит итеп саҡырта. Шаһит. Шаһит. Туҡта, туҡта. Ултыр әле. Ултыр. Ултыр. Балыҡ ҡармаҡлау алдашыу өсөн иң йәтеш кәсеп ул. Эйе. Һиңә балыҡтың үҙенән былай йөҙөргә форсат бар. Эләккәндәренең, эләгергә яҙғандарының, эләгергә лә уйламағандарының буйын, ауырлығын, төҫөн күҙ алдыңа килтереп ҡара әле, ә? Ә теге биҙрәлә бығыр-бығыр ҡайнаған балыҡ һурпаһы ғына үҙе генә ни тора, ә? Эйе, эйе. Я, дуҫ, ниндәй ниәткә килдең? Мин риза. Балыҡта булдыҡ тиермен. Ҡолаҡ сикмәҫ бер йәйен. Бер йәйен. Кил, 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 кил. Беләм. Ике суртан. Ике суртан. Әнә, әнә, китте. Әнә, әнә, әнә. Өс ҡорман. Ышанма, ышанма. Вак алдашып торып, авторитет төшереп булмас, ә? Сак кына кәметмәйемме дим. Кәметмәйем. Сукындырып ышандыртасакмын мин уны, ә? Ой-ха, тәвәккәлләйек. Султан. Суртан. Тәвәккәлләгәс ни, тәвәккәлләнек. Ярай, дуҫ, рәхмәт. Буш итмәм, аҡсалатамы, әйберләтәме тигәндәй, түләрмен. Шул. Нимәне? Нимәне дип? Һине? Тел хеҙмәтең өсөн тим. Мин бит все-таки фартовой егет. Үҙең беләһең. Һин нимә? Нимә? Мине юлдан яҙҙырырға уйлайһыңмы? Ҡара. Ошо йәшенә тиклем бушҡа алдашып йөрөгән кешене аҡса биреп, түләү түләп, мәсхәрә итергә булдыңмы, ә? Юҡ, дуҫ, улайһа, бушлай ғына. Бушлай ғына ул да, мин көсләшмәйем. Тәһәрәтте боҙорттоң инде. Дуҫ, һуң улай уҡ суҡмар менән һуғып йыҡма әле. Дуҫ. Йыға. Йыға улар. Ниндәй дуҫ булай, ә? Мин ул, мин әйтәм, был ҡараҡҡа ла бер файҙа булыр тим. Ә? Мин ысын күңелдән алдағымды һатып алмаҡсы итә, ә? Эй, кем? Самалап, таҙ Нурислам. Беҙҙә тиҙәктән әүәләнмәгән. Суҡмар киҫәк тотҡанма. Бар, юлыңды ҡара. Белгең килһә, алдашыу минең таныш. Таныш. Нурислам? Нурислам, ти нимә булды? Эй, кәйефте боҙҙолар. Эй, Аллам, ярар инде, йә. Все, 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 бөттө, бөттө, бөттө. Тыныслан, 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 йә. Бөттө, тыныслан. Тыныш. Әллә һин бар әле. Балыбанатым. Нисек әле? Әйҙә. Теге йыр. Балтам алыр алмаңнан, ҡуйыныңа сумайым тип, йәйәү ҡастым Алланан. Зөбәйҙә Йәһүд Яҡов балаһы бөҙрә Йосиф менән ҡасҡан. Нимә генә булыр икән ул ҡарт менән, ә? Эй, бахыр балаларҙы үҙең ярлыҡа, ни эшләгәндәрен дә аңламайҙар бит. Ата, фатихамды бир. Юҡ, юҡ, ата. Зөбәйҙә ҡайҙа? Нимә сәйнәп тороп арбына ултыртырға икән дә шунда ырғытырға кәрәк. Йәмәғәт, ниңә шаулашаң? Ниңә ҡарт кешене ҡурҡытаң? Йәмәғәт, Йәмәгать, уйлашыйк. Ул бит башка дин кеше. Бөтен дин менән хөкем итү дөрес булырмы? Йәмәгать, хәзрәтне сакырырга кәрәк. Әссәләмәгаләйкүм, хәзрәт. Мәгаләйкүм әссәлам, хәзрәт. Вәгаләйкүм әссәлам, хәзрәт. Хәл, әхвәлләр тураһында беләмен. Был нәмәхрәм эшкә алдан белеп юл куйдыңмы, Якуб? Белдем. Ләкин юл куймадым, хәзрәт. Әйе. Әле улым көткән үк. Мөслимә кыз белән никахлашырга рөхсәт сорагайны. Рөхсәт итмәдем. Тилерде торды. Тилмереп тә торды. Нык торды. Ул, ул шунда. Мин тынычландым. Әйткәнең хакмы, Якуб? Валлаһи, хәзрәт. Болай булгач, җәмәгать, безнең кайгыга калуыбыз да, мәсхәрәгә төшүебез дә бәрабәр булып чыга. Уның газаплары безнекеннән ким түгел. Һин, Якуб, үз иманыңның төп йортына кайт та, барыһын да бәйнә-бәйнә һөйләп бир. Гаепле һынаһалар, шунда ук хөкем итерҙәр. Язаһын да шунда бирерҙәр. Һуҡырайҙым бит инде, хәҙрәт. Инде мине зинһар иленнән ҡалдырма. Һинеңсә булыр. Һине рәй итмәҫтәр. Ҡайтығыҙ! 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 Ҡайған! Бар. Ҡайтығыҙ! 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 Һәй, Юсуфны Зөбәйҙәгә фатиха биреп, аҡ бәхеттәргә төрөндөргән кеше мин булдым. Әйе, әйе. Үҙем уларҙы беҙҙең тыҡрыҡта осраштырҙым. Үҙем ат егеп, арбаға ултыртып, ышаныслы юл күрһәттем. Шуның өсөн дә уларҙың эҙҙәренә төшә алманылар. Юсуф бик ҙур комиссар булып киткән тиҙәр. Бөтә еврейҙәр ҙә комиссар булып бөттө инде. Бәлки мине эҙләп килеп сығыр әле. Эйе. Сәберсен. Бөтә ере хәрәкәттә. Әллә был бөтөнләй сәберсен түгел инде. Берәй кемдең йәне микән? Миңә берәй хәбәр килтерҙе. Яҡшы хәбәрме, әллә яман хәбәрме? Юҡ. Ул яман зат. Ошондай ҡошҡа әйләнеп, мине әүрәтергә уйлай. Туҡта. Хәрәкәттәре бар булмышы менән кемделер хәтерләтә. Бик яҡын кешене. Бәй, бәй, Ҡорбанғәли бит был! Ҡорбанғәле дуҫ, ә? Ә, Ҡорбанғәле дуҫ! Нисектер йөрәккә еңел булып китте бит әле, ә? Юҡ, яман заттар күпме тырышмаһын, әммә был хәтле үк Ҡорбанғәлегә оҡшата алмаҫтар. Бая зират капка алдында мамыктарын туздырышып, канатларын коешып һугышкан ике атага тап булдым. Ә инде казлар бер якка өелешкәннәр дә, артларыннан ияргән бәбкәләрен тотып, каңгылдашып, кагылдап, тегеләрен ыслатып торалар. Вәт. Ул казларга ирек кенә бирәде. Бер касан да казлар тоткан булманысы. Шунан нимә? Шунан, шунан ни, ике кулыма таяк алдым да теге ике яны ике якка аерып җибәрдем. Ә теге миңа ысылдап килгән ата казга бармак ялап куркыттым. Был янъялды һин башлагандыр әле, мөгаен. Кара аны, димен. Ә ул миңа әйләнеп тә карамаенча үз юлын дәвам итте. Вәт. Ә шунан, шунан нимә? Дөньялагы бөтә тере йән ияләре лә бер-береһенә әшәкелек эшләргә тырыша. Ә кешеләр бигрәк тә, хатта бер-берендән яратуларына карамастан. Нишләп улай? Аңлашылмай. Үпкәләү, үч алу өчен. Ә мин шулай уйлайым, кордашлар. Бына әгәр үч алгың килһә, ике кабер каз. Дөрес әйтәһең, кордаш, дөрес. Ишеттеңме әле, Сәгыйдә тураһында төрле имеш-мимешләр йөри. Нимә дип кенә җавап бирер икән ул иренә, ә? Әллә инде нимә дип җавап бирер, белмибез. Бөек үксә күн итеп, Һикереп сыктым канауны. Сәгыйдәне әүрәтәм дип, Харап иттем танауны. Бөек үксә күн итеп, Һикереп сыктым канауны. Сәғиҙәне әүрәтәм тип, харап иттем танауҙы. О, Хәлфетдин ҡайтҡан. Варшавала хеҙмәт иткән тиҙәр. Шунда инде снаряд төшөп, бер аяҡ ҡала. Ҡатынына ашыға. Әссәләмәғәләйкүм, дуҫ. Ҡайтыуың менән. Һин ҡайтҡансы бында матур-матур йырҙар сығарып торҙолар бит әле. Ишеткәнһеңдер тип. Әллә тағы, ниндәй йыр? Бей, бөтә ил ишеткәндә һин ишетмәй булмаҫ. Хәтерләмәйем. Улайһа, йырлап күрһәтәм. Бына ошо йыр ул. Бейек үксә күн итек, һикереп сыҡтым канауҙы. Сәғиҙәне әүрәтәм тип, харап иттем канауҙы. Хаин! Һаман шул әшәке Моратша икәнһең. Тфү, ҡараҡ. Йә-йә-йә. Ул йырҙы мин йырламаным. Ул йырҙы мин сығарманым. Бисәңде лә мин әүрәтмәнем. Батша хеҙмәтсеһе имеш. Бурысымды ҡайтарҙым, дуҫ. Ҡайтты. Хәлфетдин. Хәлфетдин! Хәлфетдин ҡайтты! Ирем ҡайтты! Ишетәһегеҙме? Ирем ҡайтты! Иҫән-һау! Иҫән-һау ирем ҡайтты! Хәлфетдин ҡайтты! Хәлфетдин! Ирем ҡайтты! Йә Хоҙайым! Йөрәгем ярыла инде хәҙер. Хәлфетдин! Хәлфетдин! Бейек үксә күн итек, һикереп сыҡтым канауҙы. Сәғиҙәне әүрәтәм тип, харап иттем танауҙы. Ҡайтты. Иҫән-һау, имен-аман, бөп-бөтөн. Йә Хоҙай. Бөп-бөтөн түгелмен. Ана ҡара. Бер аяҡҡа кәмеп ҡайттым. Булған. Булған кем? Булған. Иң әүәл һин бөтөн, мин бөтөн, икебеҙ ҙә бөп-бөтөн. Ҡара әле. Әйҙә. Әйҙә бына. Бына шулай. Кил әле. Ултыр. Йә Хоҙайым. Бына хәҙер. Кил. Бына шулай. Йә Хоҙайым. Күпме көттөм һине. Ҡайтты. Ҡобараларың осҡан. Нимә булды? Булманы. Булмағас? Миңә бер нәмә лә булманы. Мине бер кем дә әүрәтмәне. Нимә? Бына ул һине. Нимә тураһында? Бейек үксә күн итек тураһында. Мин хәҙер һиңә Ҡытҡылдама ҡайшаңда. Хәлфетдин. Өндәшмә, өндәшмә. Өндәшәм. Аҡтан аҡ, паҡтан паҡ мин Хәлфетдин нахаҡ һөйләйем. Нахаҡ һөйләмәйем, утлы төтөн булмай ул, белдеңме? Хәлфетдин, тыңла мине. Тыңламайым, өндәшмә. Зинансы һүҙен тыңламайым. Түшәгем харам булһын. Йыуап ышандырмаҡсы итә алғың килсә. Нимә әллә талаҡ теләйһеңме, ә? Талаҡ теләйһеңме тием мин һиңә? Ҡурҡытты берәү. Булһын әйҙә талаҡ. Шулай тиһеңме, ә? Шулай. Шулаймы? Шулай. Ярай улайһа! Талаҡ! Талаҡ! Харам талаҡ! Талаҡ! Ҡурҡытты. Хәҙер мин свобода. Дуҫ-иш кәрәк, донъялар көткәндә. Хәлфетдин агай, Хәлфетдин агай, бир, бир балтаны. Балта бит ул бүрәнә юныр өсөн бирелә. Ҡатын башын ҡырҡыр өсөн түгел. Хәлфетдин агай, Хәлфетдин агай, Хәлфетдин агай, бир, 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 балтаны. Бир, бир, бир. Бер ваҡыт ара-тирә осрағанда Нәжип Сәғиҙәгә күҙ һала башланы. Ә ҡорҙаштарына былай тине: Сәғиҙәгә ҡармаҡтың иң яҡшыһын һалдым, хәҙер ысҡынмаясаҡ, ти. Ә бер кис Сәғиҙә Нәжипте тәҙрәһе янына саҡыра. Ҡараңғы ҡунағы тәҙрәгә һонолоуы була. Сәғиҙә тәҙрәне шап итеп яба ла, Нәжиптең танауын ҡыҫа. Ныҡ итеп борғолай. Саф тамыры менән йолҡоп алмай. Бик оҙаҡ күкле-йәшелле ғибрәт менән йөрөй Нәжип. Нәжипкә Танау Нәжип тигән ҡушамат та тағыла. Бейек күксә күл һикереп сыҡтым ҡанауҙы. Сәғиҙәне әүрәтәм тип, харап иттем танауҙы. Был йыр ана шул Нәжипкә арналып яҙылған да инде. Эх, Хәлфетдин ағай, ғәйбәткә ышанып, бигерәк тә нахаҡҡа йәберләнең шул еңгәне. Һуң терәлеп торған күршеләрбеҙ бит, беҙҙән һорар инең, Хәлфетдин ағай. Ана, ҡараҡ Моратша. Башты бутаны суҡсыҡ. Төтөндә ана шул Моратша кеүектәр сығара ала инде. Ыҫланып бөтөрһөң. Ә хәҙер, хәҙер Хәлфетдин ағай нимә эшләргә уйлайһың? Белмәйем. Белмәйем, туғай. Өс тапҡыр талаҡ ысҡындырҙым бит. Быныһы хөрт. Мулланы саҡырырға кәрәк. Ҡәнә. Әссәләмәғәләйкүм, балалар. Әссәләмәғәләйкүм ва рәхмәтуллаһи ва бәрәкәтүһ. Әссәләмәғәләйкүм. Ултырығыҙ. Бәй, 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 бәй. Бәрәкалла. Улай икән. Эй, эй, шулайыраҡ булды шул. Боҙолошобораҡ кителде. Ярҙам итерһегеҙ тип ышанабыҙ. Фатихаңды бирсе. Һуң, ҡоро фатиха ҡабул булмаҫ кем? Хәлфетдин. Хәлфетдин. Башта Сәғиҙә ҡәрендәш кем менәндер никахҡа инергә тейеш. Улар талаҡлашҡас ҡына һиңә яңынан уҡып була. Нисек инде үҙ ҡатынымды башҡаға хәләллеккә бирәйем, ти, ә? Шулай. Бирәһең дә кире алаһың. Башҡа сара юҡ. Ышаныслы кешегеҙ бармы? Бик мәслихәт. Әгәр был ике бисара хуп күрһә, мин риза. Беҙ тәүәккәлләнек. Ҡорбанғәле, күрше ҡатыны. Ҡыл был изгелегеңде, зинһар, Ҡорбанғәле. Ҡорбанғәле, риза бул. Риза. Ҡәбир углы Ҡорбанғәле, һин Сәйфелмөлөк ҡыҙы Сәғиҙәне хәләл ефетлеккә алырға ризаһыңмы? Риза. Өс тапҡыр ҡабатла. Риза, риза, риза. Ярай. Сәйфелмөлөк ҡыҙы Сәғиҙә, һин Хәбир улы Ҡорбанғәленең хәләл ефете булырға ризаһыңмы? Риза. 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 Әғүзу билләһи минәш шайтанир ражим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аллаһу акбар. Хәҙер һин, Ҡорбанғәле, Сәғиҙә ҡәрендәшкә төбәп, өс тапҡыр талаҡ тип әйт. Ҡорбанғәле, һиңә әйтәмсе. Ага. Нисектер тел бармай бит әле. Нисек инде телең бармай, ә? Ҡорбанғәле. Шулай, бармай ла ҡуя. Мин әйтәм, ир булырға йәшем дә еткән. Бисәм дә үтә сибәр. Мин әллә мулланың уҡығанына ризалашайым да ҡуяйым икән тим. Ҡорбанғәле, улай итмә, күрше хаҡы бар түгелме һуң, ә? Был ысынлауымы әллә, Ҡорбанғәле? Мин үҙ бисәмде былай ғына башҡа кешегә бирә алмайым. Шартым бар. Әйт шартыңды. Бина хаҡтар арҡаһында ҡатыныңды, йәғни ғәйепһеҙ йән эйәһен шулай мәсхәрә иткәнең өсөн өс тапҡыр тәүбә ит, Хәлфетдин ағай. Итәк инде, туған. Итәк? Ни-ни-ни-ни-ни-ни-ни. Үҙ ауыҙың менән өс тапҡыр тултырып әйт. Әйт. Тәүбә, тәүбә, тәүбә. Хәҙер ризамы? Юҡ әле. Бынан ары ҡатыныңды көнләшеп тә, шикләнеп тә мәсхәрә итмәҫкә. Уға бармаҡ осо менән дә сиртмәҫкә өс тапҡыр ант әйт, Хәлфетдин ағай. Һин бигерәк тә Ҡорбанғәле. Итмәһәң ихтыярыңда. Ярай, балалар, мин мәсеткә китәм. Юҡ, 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 ултырығыҙ, ултырығыҙ. Хәҙер, хәҙер. Бынан арыз. Ипләп, ипләп. Ҡысҡырмай ғына. Бынан ары Сәғиҙәне тел менән дә, ҡул менән дә йәберләмәҫкә ант итәм. Валлаһи, валлаһи, валлаһи. Хәҙер ризамы? Шулай итеп, Сәйфелмөлөк ҡыҙы Сәғиҙәнән, йәғни үҙ бисәмдән ваз кисәм. Харам талаҡ, талаҡ, талаҡ. Хәйләкәр икәнһең дә, Ҡорбанғәли. Ҡайҙа киттең? Бар, Хәлфетдин янына. Сәғиҙә. Әйҙәгеҙ. Йәнбәк улы Хәлфетдин, һин Сәйфелмөлөк ҡыҙы Сәғиҙәне ғүмерлеккә хәләл ефетең итеп алырға ризаһыңмы? Риза. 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 Сәйфелмөлөк ҡыҙы Сәғиҙә, һин әжәлеңә хәтле Йәнбәк улы Хәлфетдиндең хәләл ҡатыны булырға ризаһыңмы? Риза. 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 Ярай, балалар. Әйҙәгеҙ. Әғүзу билләһи минәш шайтанир рәжим. Бисмилләһир рахманир рахим. Бәхетегеҙ мул булһын, татыулығыҙ ныҡ булһын, ғүмерегеҙ оҙон булһын. Хоҙайға ла, бәндәләргә лә игелекле булығыҙ. Аллаһ. Әйҙә. Балтаны алырға онотма. Ярай, балалар, бәхетле булығыҙ, тауфиҡлы булығыҙ, Хоҙайға ла, бәндәләргә лә игелекле булығыҙ. Ғүмерегеҙ оҙон булһын, бәхетегеҙ мул булһын, татыулығығыҙ ныҡ булһын. Хоҙайға ла, бәндәләргә лә игелекле булығыҙ, бәхетле булығыҙ, балалар. Аллаһу акбар. Нимә? Шымып ҡалдығыҙ, ҡорҙаштар. Беҙгә, ҡорҙаш, хәҙер ни, ҡайғырырға ваҡыт. Бер аяҡ менән ҡәбер тупһағына баҫып торғанда күңел асыу килешмәҫ. Ҡартлыҡ килтергән бәләләр тураһында минең бер кинәйәле хикәйәм бар. Имеш, бер бабай ҡаршығына үҙ йомошо йомошлар өсөн әжәл. Әжәл килеп сыҡҡан да, өйҙө көттөк тигән. Һин кем? Смерть твоя пришел. Пошли. Шулай хәҙер үк менә, ҡорҙаш. Нигә уны алдан иҫкәртергә булмай инеме ни? Тип аптырабыраҡ ҡалған ти теге бабай. Нишләп иҫкәртмәнең ти, иҫкәрттем. Өс тапҡыр иҫкәрттем. Ҡасан? Ҡасан? Беренсе тапҡыр тештәремде ҡойҙом. Шулай булдымы? Булды. Ә менә икенсе тапҡыр ҡолаҡтарыңды томалап ҡуйҙым. Шулай булдымы? Булды. Менә өсөнсө тапҡыр күҙҙәрегеҙгә аҡ һалдым. Шулай булдымы? Ә? Ә? Шутник. Шутник. Ну что ж. Ҡорҙаштар. Ҡояш байып бара. Лавканы бикләп ҡуйыуҙары ихтимал бит, а? Ниәте ниндәй? Ниәте бар ла ул. Әле генә юҡ. Мәнфәғәте лә икенсе. Эй, Алла. Улай тимә, улай тимә, ҡорҙаш. Мин әле... Эй. Эй. Был заманда беҙҙең ата-бабайҙар араҡыһыҙ ҙа донъяның ҡыҙығын тапҡан. Шулай. Хәмер эсеү ярамаған эш. Әйе. Беҙгә бит хатта ишара ла булғайны. Ҡасан? Ҡасан? Оноттоңмо ни? Теге яр ситендә, яр буйында, юҡ, яр башында. Икәү хәмер һемереп ятҡайныҡ бит. Эй, Алла. Иҫеңдәме? Соҡор эсенә буш шешә урынына яңылыш теге тулыһын. Прямо полный, полный. Пульнул. Тут-то, думаю, хорошо полетел. Как будто немцам граната кинул тип. Просто подумал мин. Булды, булды, ишара булды. Донъя булғас, төрлө хәлдәр була инде. Шуға ла тормош бит инде был. Ҡара һин уны, яуыз Мохтай, ерән тәлкә! Ашап, эсеп, һимереп ята. Ә һалым түләмәй. Оятһыҙ. Оятһыҙ! Оятһыҙ һалым түләмәй. Көпә-көндөҙ ҡунаҡ һыйлап ултыра. Ярай, ҡунағын да күрәйек. Ана, ауылыбыҙҙың башлығы үҙ аяғы менән килеп инде. Һалым тураһында һөйләшергә килгәндер. Әйҙә тыңлап ҡарайыҡ. Әйҙә, әйҙә, Кашфулла туған, рәхим ит. Табын тотҡан ваҡытта һуғылдың. Маҡтап йөрөйһөң булыр. Бына түремдә ҡунағым Ғәйфулла бажа. Түрә урыны түрҙә, әйҙә, ҡунаҡ эргәһенә уҙ. Мин эш буйынса килдем. Үҙең бушана аласың. Эш бөтмәҫ инде ул, шулай бит. Беҙ ҙә эшһеҙлектән йыбанып ултырмайбыҙ. Йола бар, өйҙәге ҡунаҡ ситтәге батшанан өҫтөнөрәк. Ярай һуң улайһа. Ҡунаҡ алдында әйтеүгә үпкәләмә, Мөхтәсим ағай. Әммә мин ишетергә килдем. Һалымыңды ҡасан түләйем? Бик оҙаҡҡа кисектерҙең бит. Әйткәнеңә ғәйеп юҡ. Ҡунаҡ ҡаршындамы, түгелме? Дөрөҫ нәмә, дөрөҫ инде ул. Кашфулла туған. Бығаса бит етешлек етешмәй йонсотто. Ошо арала, иншалла, хөкүмәт менән иҫәп-хисапты өҙөрбөҙ. Вәғәҙә тигәнме, ә? Вәғәҙә иман, вәғәҙә иман, әйе, әйе. Башҡаса һүҙ юҡ тигән. Ай, юҡ, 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 юҡ. Вәғәҙә иман. Ҡуймам, вәғәҙәймен. Әйттем бит. Юҡ инде, Ташбулат туған. Был бит ҡунаҡты һанға һуҡмау була. Ата-бабаларҙан ҡалған мөҡәддәс йола бар. Ҡунаҡты ололау тейеш. Уның ҡәүәһе закон менән бәрәбәр. Мин йолаға ҡаршы түгел. Йола халыҡтыҡы. Нишләп совет власы халыҡҡа ҡаршы сыҡһын ти? Әйҙә әле, әйҙә, Кашима туған, түрҙән уҙ, әйҙә, әйҙә. Әйҙә, бында ултыр, әйҙә, мендәргә ултыр. Әйҙә, рәхим ит, рәхим ит, Кашима туған. Был беҙҙең ауыл сельсоветының башлығы Кашфулла. Кем менән табындаш булыуыңды белеп ултыр. Ғайфулла! Ә мин бит аракы эсмәйем. Эсмә, эсмә. Тик табын ямьләп, ҡапҡылап ултыр. Етеш Кашфулла барынан, етеш. Аракын алмаҫҡа инде. Алма, алма. Мәшәҡәтләнмә дә. Ярай. Ҡунаҡ алдына аш ҡуйған, ике ҡулын буш ҡуйған тиҙәр. Беҙ ҙә уны татлы булғаны өсөн эсмәйбеҙ. Күңелебеҙгә ял эҙләп эсәбеҙ. Шулай бит? Тимәк, һинең йәнең тыныс, шуға эсмәйһең дә. Эсмәйем. Тыныс булмағанда ла эсмәйем. Әйе, һин гел шау һәйбәт, инсафлы, тәртипле күренер өсөн эсмәйһең. Эсеп алғас, бәс һаҡлау ҡыйын ул. Бына һин эсеп иҫереп ал да, аҡыллы ла, инсафлы ла булып ҡара. Ә ниңә улай итергә? Ә, шулай, һин эстеңме? Шунда уҡ сусҡаға, тилегә әйләнәһең дә китәһең. Шунан ҡотоң осоп ҡурҡып тораһың. Ни, Ғәфулла бажа, ғәфү ит, һүҙеңде бүлдереп әйтәм. Әгәр ҙә яңылышһам, суҡынып китәйем. Бер сынаяҡтан һыны ҡата бының. Рәхмәт. Ҡурҡаҡ. Нимәнән ҡурҡаһың һин? Ил башлығы имеш. Эй, яратмайым мин ҡурҡаҡ бәндәләрҙе. Ҡоҫҡо килә. Унһигеҙенсе йылда булды был хәл. Атлылар менән аҡ казактарға ҡаршы атака яһаны. Шунда бер казак менән күҙгә күҙ алышырға тура килде. Мин ҡылысымды ҡынымдан сығарҙым тиһәм, ҡараһам, ә ҡулымда һабы ғына тороп ҡалды. Баш осонда ялтыраны теге казактың ҡылысы. Мин уны һул ҡул менән тоттом да, ҡайырып-ҡайырып тартып алдым. Беләгемдән ҡара ҡан аҡты. Ни, ҡыҙыҡ, тик һин быны нимә өсөн һөйләнең, ә? Ҡой! Ә? Тултырғансы ҡой! Ярманан бутҡа бешереп булмаҫ, икәү итәйек. Әйҙәгеҙ, быныһын бергәләп күмәкләп эсәйек. Юҡ! Үҙем генә тотам. Ярай, ярай, ихтыярыңда, һин бит түрә. Бер, ике, өс. Булһын ары көс. Бог троицу любит, тиҙәр. Ярай. Тотоп тор әле. Ике, өс. Власть иҫерҙе. Ҡара әле, ит һатыусылар баҙарҙа нимә тип ҡысҡыра бирә әле? Әлләсе, уйлап ҡарарға кәрәк. Уйлабыраҡ ҡара. Ә, теге нимә? Мясо потроха, мясо требуха. Дөрөҫ, дөрөҫ. Бына бөгөн ит һатыусы һин булаһың. Мин? Әйе. Мин ит һатыусы. Хәҙер ошо арбаны тартып, туң мөрйәнән Өс Әтәскә сыҡ. Өс Әтәскә? Әйе. Унан төбәк тыҡрығынан баҙар урамына мен. Әйе. Унан Кашмуланың кәнсәһе алдына барып еткәс, арбалағы йөгөңдө шунда уҡ ауҙар. Аңлашылдымы? Аңлашылды. Ә хәҙер иң мөһимен тыңла. Беҙҙең ҡапҡанан сыҡҡас та ике-өс йортто үткәнсе шым ғына атла. Унан бер аҙ атлап туҡталып ҡысҡыр. Бер аҙ атлап туҡталып ҡысҡыр. Аңлашылдымы? Аңлашылды. Нимә тип ҡысҡырайым? Бая әйткәнде оноттоңмо ни? Бая нимә әйттем мин? Һа, иҫкә төшөр. Мясо потроха, мясо требуха. Әйе, бар, атла. Юлыңда бул. Ҡыр алъя! Мясо потроха, мясо требуха. Яңы ғына һуйылған ит. Һай! Мясо потроха, мясо требуха. Аңладым, Ташбулат ағаһы. Әйе. Нишләп тотмағандар инде? Ағыулағандарҙыр моғайын, бахырҡай. Мясо потроха. Ташбуға, булма. Кәшмула эсә торғандарҙан түгел. Мясо потроха, мясо требуха. Яңы ғына һуйылған ит. Эй, эй, эй! Нимә булды? Ҡулларым әле. Ләк иҫерек. Ышанмаһаң иҫкәп ҡара. Мясо потроха, мясо требуха. Мин дигән мясо потроха. Ахмаҡтар, ҡоторған эттәр, ә? Табында бер йотом да эсмәгән кешене ниндәй хәлгә төшөргәндәр, хәсистәр, ә? Мөхтәй? Мөхтәй, Мөхтәй, Мөхтәй. Ҡорбанғәле, нимә ҡатып ҡалдың? Әйҙә, тот, күтәрҙе. Ә һин дуҫыңа әйт, ҡан ҡоҫмағай әле. Йөрәгең итә үҙеңә тиәме? Тайбала. Тайбала сигенә Дуңғыҙ. Ҡара әле, ғүмерҙә лә эсмәгән кеше. Тәүлек эсендә Кашмулла мажаралары тураһындағы хәбәр бөтә ауылдарға таралып китте. Түкмәй сәсмәй генә түгел, өҫтәп өҫтәп еткерҙеләр. Утро к взгляду, Стены древнего Кремля. Просыпается с рассветом вся советская тьма. Просыпается. Ҡорҙаштар. Ҡорҙаштар. Ана, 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 ана. Ана унда бер ҡарама үҫә ине бит. Тирмән янында. Юҡ бит. Унда түгел. Ана унда, ана, ана, ана. Ҡайҙа, ҡайҙа? Ана унда. Юҡ та һөйләмә, юҡ та һөйләмә. Юҡ та. Тирмән янында ғына үҫеп ултыра ине бер ҡарама. Эй, баш ватҡас нисә бында ул? Бына, бына, ана, ана, ана. Унда түгел. Унда ине. Ҡара, мине тәңре, ағыҙ. Түгел, түгел. Ана, тирмән янында ғына үҫеп ултыра ине. Бына, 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 бына. Ана, ана, ана. Күренеп тора, Унда күренеп тора. ғүмерҙә лә, ғүмерҙә лә ағас үҫмәне, беләһеңме? Бына ҡара. Ана, унда үҫеп ултыра ине. Минең атайым ултыртҡайны ул ағасты. Барын алып. Булды. Етте. Күҙгә тәстә. Аба. Нәмә? Тынып ҡалдығыҙ. Аҡыл эшләй, тел тына. Һин, ана, тирмәнең баяғындараҡ үҫкән ҡарама ағасын әйтәһеңме ул? Ниндәй һуң шундай берҙән-бер матур ағас бар ине. Кемгә кәрәк булғандыр инде ул? Ат. Эй, Алла. Уны моғайын теге тирмәнсе Мөхтәй киҫеп ырғытҡандыр. Мөхтәй? Мөхтәй. Ҡартайған кеше өҫтөнә ауып ҡуйыр, лутсы алма ағасы ултыртам уның урынына тип һөйләнә ине. Ҡарама ҡарағай ағастар, улар матур ағастар. Тик уларҙа емеш-еләк үҫмәй. Емеш-еләк кәкре ағастарҙа ғына үҫә. А, нимә? Нимә, нимә? Ҡарағай менән ҡараманан файҙа юҡ тимәксе булаһыңмы? А? Һәр кем үҙ мәнфәғәтенә йәшәй. Тик шул килгән файҙа изгелеккә китте. Дөрөҫ. Дөрөҫ әйтәһең, ҡорҙаш. Файҙа йәшәһәң дә, файҙа бирһәң дә үҙ мәнфәғәтеңде ҡарай белергә кәрәк. Ә теге ҡарама ҡорҙаштар, анау Нишләгән булды? Мин бәхетмен. Бер андай мин хәтеремдә бер. Бер мәктәптә вакытта. Шунда тине. Күктә күрҙем. Күктә яңы тыуған айҙы, ә ерҙә яңы тыуған бәхетте. О, ниндәй аҡыллы һүҙҙәр әйттең, ҡорҙаш. Бына күңелгә прямо шифа булып ятты. Аллаға шөкөр улайға. Аллаға шөкөр. Шәп әйттең, ә? Зинһар, һәләк итмәгеҙ. Тейешле урынға илтеп ҡуйығыҙ. Исеме юҡ. Thank Әллә ямғырға эләккәнһең инде? Кәшфулла. Бына еңе аҡҡош балаһы алып килде. Әстәғәфирулла. Бәпес тә бар. Тереме? Тере, тере. Сельсовет болдарына ҡалып киткәндәр. Ни эшләтмәк кәрәк инде быны хәҙер? Әгәр ҙә Гөлғәйшә һин риза булһаң, мин уйлағайным. Нимә? Уйлағайным. Был бит. Уйың изгеле. Тик кеше балаһы бит әле. Нисек инде мин Самый, самый килешеп кенә торор. Еләк кеүек һеңел. Ғүмерҙә бер маҡтау һүҙе лә ишетергә тура килде, Аллаға шөкөр. Йә. Ни әйтер? Һин ысынлапмы? Ал инде. Ал. Аҡҡош тиһеңме? Ҡыҙыҡай тимәк. Ашатып алырға кәрәк уны. Нимә ҡарап ҡаттың? Һөт килде. Атаҡ! Ил белгәнде беҙ белмәйбеҙ. Эйе шул. Әйҙәгеҙ. Рәхим итегеҙ. Ил белгәнде беҙ белмәйбеҙ. Хайран ҡалдыра. Бигерәк матур. Нимә? Тәүәккәлләнегеҙме инде? Ҡайҙа үҫһә лә үҙ бәхете менән үҫһен. Кәрәге тигәндә беҙ ҙә күҙ ҡолаҡ булып тороҡ. Шулай, шул, шулай. Ә, исем уйланығыҙмы? Ә, исем. Уйлашманым. Беҙ, Кәшфулла, бына аҡҡош балаһы алып ҡайттым тип һандыңсы. Аҡҡош бик матур исем була. Шулай. Ауылда һандуғас исеме бар ҙа. Аҡҡош була был. Эйе шул. Сәсе лә етен сәс. Йөҙө лә аппаҡ. Аҡҡош, аҡҡош бик матур исем. Ирҙәр ниңә өндәшмәй? Бик тә матур исем. Әйтә-әйтә өйрәнәләр әле. Шулай, шулай. Мин риза, әйе. Бисәләрҙең һүҙенә әҙерәк ҡолаҡ һалайыҡ, ҡорҙаш. Аҡҡош булғас, аҡҡош булһын да ҡуйҙы. Ҡаралы Кәшфулла. Беҙ Көмөшбикә менән кәңәшләштек тә бер үтенес тыуҙы бит әле. Ә үтенесеңде әйт. Әйт, әйт, ҡорбан әле. Оялма. Эй, Гөлгәш, әхирәткәйем. Гүргә килмай, бала һөймәй үтте бит ғүмерем. Кем йыуатыр мине ҡартайған көнөмдә? Конкретно әйт инде. Әйтәм, әйтәм. Конкретно әйт шул. Был ташландыҡты беҙгә бирегеҙ. Ташландыҡ түгел инде ул хәҙер, килен. Табылдыҡ. Ер йортло кеше. Ҡарале, Кәшфулла, беҙ бит ныҡ өмөтләнгәйнек. Өмөт өҙмә инде. Әгәр ҙә ошо бала алырлыҡ алтыным булһа, ыҡ та итмәй бирер инем Ҡорбанғәле. Ғәйеп итештән булмаһын. Был юлы һүҙемде йығам. Беҙгә алтын кәрәкмәҫ тә ине. Ул нишләтәйем мин ул алтынды? Ҡуйыныма тығып ятайыммы? Аңлайым. Һуң ҡулыма тейҙе лә йәнемә инеп китте. Һуң йәнемде ярып бирә алмайым мин һиңә, Ҡорбанғәле. Аңлайым шуны. Беҙҙең бер генә бөртөк тә Мин булманы. аңлайым. Тимәк, өмөттө өҙҙөң инде, Кәшфулла. Яҙғаным, өлөшкә төшкәнем. Шулдыр күрәһең. Нурислам, Нурислам тим. Әйҙә әле һин теге йырыңды йырлап ебәр. Әйҙә, әйҙә, йырла. Йырмы? Ысынлап та. Йырла, Нурислам. Йыр, йырла. Ай, ни, кәйеф юҡ бит әле. Нисек инде кәйефең юҡ? Йырла. Оялам. Ай Алла, ул кемдән оялам? Кемдән тип? Кемдән тип? Бына сифат инспекторы Ҡорбанғәле менән. Сельсовет Кәшфулланан оялам. Әнә шул икәү карават аҫтына инеп яталар, йырлайым. Ә? Бәй, инә ул. Инә ул Кәшфулла. Бәлки соланға ғына сығып торорбоҙ. Юҡ инде, Кәшфулла. Йырҙы ишкеһе килһә, рәхим итегеҙ карават аҫтына, ҡорҙаштан. Әйҙәгеҙ, ҡыйыуыраҡ. Йәгеҙ инде, йәгеҙ. Инегеҙ ҙә ятығыҙ, уҡағыҙ, ҡойолмаҫ. Ҡалмаҫ. Әкрен баштарығыҙҙы бәреп ҡуймағыҙ. Балыбанат көй нисек инде әле ул йырҙың? Онотам да ҡуям. Ҡыҙҙарып ҡояш сыҡҡанда, балтам алыр алманан, ҡуйыныңа сумайым тип йәйәү баҫтым алланан. Балыбанатым, минең ҡанатым. Күңелендә моң юҡ әҙәмдәр, йыр йырлауҙың ҡәҙерен белгәндәр. Ҡорбанғәле Кәшфулла, бына шундай эш була. Ай, Түҙ, түҙ, ҡорҙаш. Тыныслан, тыныслан. Ярай. Ай! Ай! Эләктерҙе бит, ҡорҙаштар! Ни булды тағы? Ай, Алдамайһың. Менә. Менә. Менә эшкәлде. Әйдә, ура. Хәҙер, хәҙер үтеп китә. Мамыҡсы. Әйдә, матай. Ни көлө бит. Матай, әйдә. Кояшта иртүк сыға. Черт итә лә уяна. Ай. Әйдә, әйдә, әйдә. Ага, ага. Әйдә, әйдә, әйдә. Әйдә, әйдә. Ә хәҙер бит көҙ, көҙ, һалҡын. Нимә булды тағы? Ишәйем! Обратно матай, әйдә. Алла, ҡара Хәҙер бит әйдә. көҙ, һалҡын. Кояшта иренеп кенә һәүтемсә сыға. Басылып тартам, менә аяҡлап тора. Айда, Аның айда, айда. хәйләһе булмай бит, буш булға. Айда. Хәҙер, ҡорҙаш, йондоҙҙарҙа төндәрен һирәк атыла. Әле кеүек атылмай. Кистәрен йоҡларға кәрәк. Төн, ҡорҙаш, кешегә йоҡлар өсөн генә түгел, уйланыр өсөн дә бирелә. Шулай, шулай. Эйе. О, Булдымы? Булды. О, Әгәр ҙә ул булмаһа, Әйе. кеше үҙен үҙе тикшереп, Алла, Алла, Алла. Эйе. Үкенестәренә, шикләнеүҙәренә, үткән ғүмеренә баһа бирә алмаҫ ине. Вот. Вот. Менә шулай. Ҡуй, улай, улай. Ярай, рәхмәт, бабай. Рәхмәт. Сантый, бабай. Эй, инде бабай, инде бабай, инде. Инде бабай, инде бабай. Ну что ж, фарси, бабай, форсат булғанда. Кешеләргә ярҙам ҡулы һуҙыу минең өсөн изге эш. Шулай тип. Һин, ҡорҙаш, ғүмер буйы баҫалҡы булды. Баҫалҡы. Ана мин һеҙгә нимә тип әйтер инем. Һәр кем дә улай ярҙам ҡулы һуҙырға ашығып тормай. Һинең һүҙҙәрҙә дөрөҫлөк бар. Эйе. Дөрөҫлөк бар, ҡорҙаш. Эйе, дөрөҫлөк бар, ҡорҙаш, дөрөҫлөк бар. Әммә ул дөрөҫлөк барыһына ла етмәй шул. Нурислам! Нурислам! Нурислам тием! Нимә булды? Кәшфулла юҡ. Нисек? Өс көн элек балаҡай тип сығып китте лә әйләнеп ҡайтманы. Ә һиңә? Һиңә нимә булды әллә? Тағы ла бүҙерең ауыртамы? Шул инде ҡәһәр һуҡҡан. Так. Былай ятып эш бармаҫ, киттек. Ҡайҙа? Булаҡҡа төрлө имеш-мимештәр ҙә йөрөй. Ну, имеш-мимеш замана юҡ бит әле, Нурислам. Начальниктар төшкә берен арестовать итеп торалар. Колхоз рәйесе яңы кеше. Кәшфуллаға йәрәбә төшөп ҡуймаған тим. Инәй, беҙ йомош буйынса Булаҡҡа киттек. Һин быны Балабанатҡа әйт, Балабанат Көмөшбикәгә әйткән. Ярай, ярай, икеһенә лә үҙем бер юлы еткерермен. Эй, Аллам, эй, Хоҙайым, эй. Һеҙ Ҡолош Зөлҡәрнәев Кәшфулланы белмәйһегеҙме? Юҡ, белмәйем. Бәлки берәй нәүкә ишетелгәндер. Ишетелмәне шул. Зөлҡәрнәй Кәшфулланы юллап йөрөйҙөр. Өс көн элек ошонда балаҡай тип сығып китте лә әйләнеп ҡайтманы. Ристалмай булманы микән тип ҡурҡып килдек. Күрмәнегеҙме? Күренмәне шул, күренмәне. Зөлҡәрнәй Кәшфулланы белмәйһегеҙме? Кәшфулланы юллап. Ҡолоштан, Ҡолош рәйесе. Ҡолош, Юҡ, Өс көн элек өс көн элек Зөлҡәрнәй Кәшфулла. Ҡолош рәйесе. Ристалмай булманы микән тип ҡурҡып килдек. Беҙ ҙә бында ҡурҡып килдек. Зөлҡәрнәй Кәшфулла. Ҡолош рәйесе. Зөлҡәрнәй. Ристалмай булманы микән тип Үҙ совет илендә үҙебеҙ ҡурҡып торабыҙмы, Ҡорбанғәли? Киттек. Йә, ни йомош? Беҙ Зөлҡәрнәев Кашуланы эҙләйбеҙ. Эҙләгеҙ һуң, эҙләй бирегеҙ. Ҡолош ауылы сельсовет рәйесе ул. Өс көн элек ошонда балаҡҡа тип сығып китте лә, әйләнеп ҡайтманы. Эҙләй бирегеҙ, болаҡ ҙур. Эҙләнек инде, башҡа ерҙә юҡ. Бәлки, ағай, һин беләһеңдер? Белмәйем мин бер ниндәй ҙә Зөлҡәрнәев Кашулланы. Күркәм генә башланған әңгәмәне улай шартлатып өҙөргә ашыҡма әле һин, иптәш начальник. Беҙ бит йыраҡтан килдек. Килһәгеҙ, ҡайтырһығыҙ ҙа. Буталанып йөрөмәгеҙ бында. Эй, ярай, һау булып тор. Аяҡ-ҡулдарың һыҙлау белмәһен. Ҡарап тороуға сирләшкә күренә инде. Өҙлөгөп киткәндер күрәһең. Кәшфулла ише һуғышта йөрөгәндер. Ҡорбанғәли, киттек. Сирләп китмәгәй тип, өҙлөгөп ҡуйғайныҡ. Ярай, имен-аман икәнһең. Тағы ла һеҙ. Бәйҙ инде. Нимә кәрәк һеҙгә? Кисәге йомош менән Зөлҡәрнәев Кашфулланы юллап йөрөйбөҙ. Ихтыярығыҙҙа, йә. Ағай тип әйтергәме әллә иптәш типме? Нисек тә ярай. Беҙҙең хафабыҙ ҙур, ағай. Халыҡ дошманы ул һеҙҙең Зөлҡәрнәев Кашулла. Кем дошманы? Халыҡтыҡы. Ниндәй халыҡтыҡы? Халыҡ ниндәй ул? Халыҡ халыҡ инде ул. Уның халҡы беҙ. Ҡолоштар. Нимә эшләп ул беҙҙең дошманыбыҙ булһын ти, ағай? Ышанмаһаң аны, ауылға барып һора. Бөтөн ауыл раҫлар. Ул һәммә совет халҡының дошманы. Бер үҙеме? Бөтә советтыҡымы? Булмаҫ. Беҙ уның эсен дә, тышын да бик яҡшы беләбеҙ. Үсләшеп йөрөй торған әҙәм түгел, һеҙҙең башығыҙҙы кемдер бутаған, ағай. Һеҙ бешмәгән адвокаттар. Халыҡ дошманын яҡлап, үҙегеҙ енәйәт ҡылаһығыҙ. Шуны аңлайығыҙмы һеҙ, ә? Енәйәт? Беҙ енәйәт ҡылабыҙмы? Ҡара әле, Нурислам, нимә ти ул был ағай? Ул закон буйынса ул енәйәтсе. Мин һеҙҙе ултыртып ҡуйырға хаҡым бар. Беҙҙе ултыртырға ярамай, ағай. Беҙҙе ултыртһаң, эш ҡала. Ни? Унда ла эш табылыр. Ундағылар үҙҙәренең эшен үҙҙәре эшләй, ә беҙ үҙебеҙҙекен эшләйек. Һин, ағай, үҙеңдең ҡиммәтле ваҡытыңды заяға беҙгә уҙғарма. Әйт, мөһөр ни менән беҙгә рәйесебеҙҙе ҡайтарып бирһендәр. Эйе, эйе. Ул халыҡ дошманы, аңлайһыңмы? Халыҡ дошман. Ул статьяға эләгә. Ул статьяға эләгә, аңлайһыңмы? Ә? Ҡара әле һин уны. Тапҡан дошманы, дошман да дошман. Бына ағай әйтә, нимә өсөн ул аҡтарға ҡаршы һуғышып йөрөй? Нисәмә йылдар совет юлында эшләп йөрөнө, ә, ағай? Ағай. Зөлҡәрнәев Касулла синфи аңын юғалтып, сәйәси енәйәт юлына баҫҡан. Бына һин миңә бында әле зарларға юаныс, ярларға таяныс тип һин миңә ҡобайыр йырланың. Ә мин һиңә икенселәк йырлайым. Сәүҙәгәр Мөхтәсим менән ҡосаҡлашып эсеп йөрөгәнме? Йөрөгән! Ә? Һәм шуны ҡолаҡ итеп илдән ҡыуыр урынына, уны һаҡлап алып ҡалған, ә? Был бер. Молчать! Молчать! Молчу, молчу. Икенсенән, Динә әле Муса мәзинде, унан тыш өс кулакты ҡанат аҫтына алып, алып, яҡлап алып ҡалғанмы? Ҡалған, ә? Был ике. Һатлыҡ йән ул һеҙҙең. Зөлҡәрнәев Касулла. Аңлашылдымы? Юҡ, аңлашылманы. Бына, ағай, һеҙ үҙегеҙме, әллә ҡағыҙҙарығыҙмы? Төптө яңылыш һөйләй. Ҡағыҙҙарығыҙҙы. Бына Ҡорбанғәле әйтһен, мин үҙем дә шылдырғылайым. Арҙаҡлы алдаҡсыларҙы ла беләм. Әммә был хәтле яланды, ялғанды ишеткән дә, күргән дә юҡ ине. Бөтөнләй аптырашта ҡалдыҡ. Йылан Мөхтәсим эсергән уны. Шуға ла ул аңын юғалтҡан. Синфи аңын түгел, үҙ аңын юғалтҡан. Менә шул шул! Аңды юғалтһаң, уны икән дә бер юлы юғалтаһың. Мөхтәсимде кулак итеп ауылдан ҡыуғанда ул тауыш бирмәне. Сөнки уларҙың хаслашыуы арҡаһында тип уйлауҙары бар. Шул ғына. Намыҫ ҡушманы. Муллаға килгәндә инде. Мулла, Муса мулла һиҙгер кеше инде. Ул донъяның айшын, заман ағышын алдан һиҙә белә ине. Шуға ла ул үҙ ҡулдары менән өй йыһазын ауыл советына биреп, мал-тыуарын һатып, көпә-көндөҙ ҡатынын арбаһына ултыртты ла, ауылдан сығып, ҡаҙаҡ далаһына юл тотто. Шул саҡта Кәшфулла ҡылышты ниҙән һаҡлап алып ҡалды? Иптәш Сталин теге фаш итеп ғәйепләгән, ни, пригибта, әйе. Перегиб. Пригиб, пригиб. Перегиб ти. Әйтеп торам да инде. Пригиб. Перегиб, перегиб ти, перегиб. Перегиб, перегиб. Әйе шул, артыҡ бөкһәң һына ла ҡуя. Әгәр иптәш Сталин был хаҡта белеп ҡалған булһа, ул Кәшфуллаға рәхмәт әйтеп, мин уйлағансы эшләгән тип рәхмәт әйтер ине лә, миҙал бирер ине. Так, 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 так! Иптәш Сталин кемгә нимә тип әйтеүе һәм кемгә нимә тип нимә бирер һеҙгә ҡағылмай. Ҡағылмай һеҙгә. Ғәфү итегеҙ. Иптәш Сталиндың кемгә нимә тип әйткәне беҙгә бөтәбеҙгә лә ҡағыла. Беҙ ауылда шулай тип уйлайбыҙ. Дөрөҫ уйлайһығыҙ. Ярай. Һүҙҙе ошонда ослайыҡ. Ҡыш булғанны ҡайтарығыҙ, ағай. Мисәте лә бик хәжәт. Бөгөнгө көндә донъяла мисәтһеҙ йәшәп булмай. Ана, минең ҡайным Хәбидин ҡартҡа баҙарға сабата апарып һатыр өсөн мисәтле ҡағыҙ һорағандар. Һүҙҙе ошонда ослайыҡ, тием. Вәссәләм. Хушығыҙ. Ярай. Һау булып тор. Быуындарың сирхау ахыры. Минең атайым да яҙлы-көҙлө шуның менән яфалана ине. Ҡышҡы әсе һыуыҡтарҙа ылау йөрөп өшөгәйне ул. Бер яҙын бер тоҡ ҡырмыҫҡа иләүен алып ҡайтты ла, ҙур ҡаҙанға һалып ҡайнатты. Шунан һөҙмәй-нитмәй ул уны күнәктәргә һалды. Бер кис аяҡтарын, бер кис ҡулдарын тығып ултырҙы. Ай тигәндә йүнәлде лә китте. Булмаһа, һин дә булыштырып ҡара. Бәлки, файҙаһы тейер. Ярай, киттек. Ҡара ваҡ ҡырмыҫҡалармы, әллә һарыһымы? Иң эре һарыһы. Ярай алайһа, беҙ киттек. Һау булығыҙ. Ҡара әле, Нурислам. Был башҡа ҡырып китмәне. Ҡырмыҫҡалары тураһында ҡабат-ҡабат һорашты. Мин әйтәм, әллә өмөттө өҙмәйекме тим. Юҡ, Ҡорбанғәли, өмөттө өҙөргә ярамай. Тағы, тағы барырға тура килер. Барма тимә. Барырбыҙ, Нурислам. Эй, киттек. Ебәрҙе мине следователь. Бәйнә-бәйнә һорап алды ла ебәрҙе. Тик уны үҙен арестовать иткәндәр. Тимәк, ул да кемдеңдер дошманы булып сыға. Эйе, кеше ғүмере үткер бысаҡ йөҙөнән үткән еп һымаҡ ялт итеп үтә лә китә. Эйе. Ул дәүерҙәр бигерәк алама булды инде. Ә йылдары теге мөхтә эте кеүек алалы-ҡолалы булды. Мөхтә этенең бында ниндәй ҡыҫылышы бар? Бей, Мөхтәйҙең эте лә өрмәй нитмәй генә килеп, аяҡҡа йәбешә. Ә шулай ҙа утһыҙ төтөн булмай. Төтөнгә ҡарап юраһаң, шул төтөндән тонсоғорһоң. Ярай. Йыйынырға ваҡыт. Ҡорҙаш, бына, эй, сисә был. Ни, әҙерәк ултыра бирәйек әле. Ҡайҙа ашығаһың шул тиклем? Булды, ҡорҙаш. Ни, нәмә тиҙәр? Ашыҡҡан ашҡа бешкән тиҙәр, ашҡа бешеп үлгән тиҙәр. Юҡ, ҡуҙы, кеше унан ғына үлмәй ул. Ҡайҙан белдең? Кеше ике нәмәне белергә тейеш. Ни өсөн йәшәй һәм ни өсөн үлә. Ә кемдер белмәһә? Белмәйенсә йәшәһә, белмәйенсә үлер. Һәй! Туҡтағыҙ әле! Туҡтағыҙ! Нәмә? Мин бит һеҙгә күстәнәс алып килгәйнем. Бөтөнләй онотоп ебәргәнмен. Менә, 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 менә. Бәләкәй генә булһа ла, ҙур итеп ҡабул итегеҙ. Менә. Вәт кәмит, ә? Вәт кәмит. төштәрҙең юҡ икәнен беләһең бит инде. Нәмәгә тип алып килдең инде уларны, ә? Нәмәгә? Бәй, юлда кәрәк булып сығыуы ихтимал. Ә һин аны, ҡорҙаш, бына сәйнәмә, ә менә былай көйшә. Э, ҡорҙаш, көйшәргә мин әле асыҡмаған. Һәр бер арыш бөртөгөндә йәшәү сығанағы. Нимә, йоҡлап киттең, ҡорҙаш, ә? Йоҡламайым мин. Бер төштөң аҙағын иҫкә төшерә алмайым. Бына имеш, ап-асыҡ, зәп-зәңгәр күк йөҙө икән, ти. Һәм ҡапыл арыш башаҡтары яуа башланы. Аңлайһығыҙмы? Арыш башаҡтары. Арыш башаҡтары ямғыры. Ә мин хәлем еткәнсе уларҙы йыям. Аңлайһығыҙмы? Хәлем еткәнсе уларҙы йыям. Йыям да бер һауытҡа тултырам. Йыям да һауытҡа һалам. Ә аҙаҡ ҡарайым. Һауыт төбө буш. Ә баҫыуҙа, батҡаҡта арыш башаҡтары ята. Арыш башаҡтары ята. Һеҙ минең төштө ҡайҙан белдегеҙ? Ә, ул төш бер һиңә генә инмәй. Аслык! Инәйҙәр, апайҙар, ҡәрендәштәр, төш-төртөш булмаһын. Һәр бер ғаиләгә өсәр туҫтаҡ тәғәйенләнгән. Барығыҙға ла етә. Ҡайтҡас та ҡыҙҙырып ҡуйығыҙ, әсеп китмәһен. Балаларға күпләп бирмәгеҙ. Тунды тиҫкәре яғына әйләндереп һалығыҙ ҙа, әҙләп шунда һибегеҙ. Балалар сүпләп йыуаныр. Инәйҙәр, апайҙар, ҡәрендәштәр, этеш-төртөш булмаһын. Һәр бер ғаиләгә өсәр туҫтаҡ тәғәйенләнгән. Барығыҙға ла етә. Ҡайтҡас та ҡыҙҙырып ҡуйығыҙ, әсеп китмәһен. Балаларға күпләп бирмәгеҙ. Тунды тиҫкәре яғына әйләндереп һалығыҙ ҙа, әҙләп-әҙләп шунда һибегеҙ. Балалар сүпләп йыуаныр. Этеш-төртөш булмаһын. Һәр бер ғаиләгә өсәр туҫтаҡ тәғәйенләнгән. Барығыҙға ла етә. Ҡайтҡас та ҡыҙҙырып ҡуйығыҙ, әсеп китмәһен. Балаларға күпләп бирмәгеҙ. Тунды тиҫкәре яғына әйләндереп һалығыҙ ҙа, әҙләп-әҙләп шунда һибегеҙ. Балалар сүпләп йыуаныр. Апайҙар, ҡәрендәштәр, этеш-төртөш булмаһын. Ҡайтҡас та балаларға күпләп бирмәгеҙ. Тунды тиҫкәре яғына әйләндереп һалығыҙ. Ишетәһеңме һин? Ярамай! Ағыу, ағыу, ишетәһеңме һин? Үләһең бит! Алдай. Мин алдайым. Үлтерһең ни? Үлтерермен. Барыбер астан үлергә. Иҫәр һин. Мин һинең ауыҙыңдан үлемеңде тартып алам. Һин тешләшә. Ярамай. Ишетәм. Ярамай. Ярамай. Ишетәм. Ҡышты ҡышлаған ул башаҡтар. Ағыуға әйләнгән, ишетәм. Ана күрше ауылдарҙа күпме кеше шуларҙы ашап һәләк булған, ә? Ашайҙар ҙа үләләр. Ашайҙар ҙа үләләр. Нишләп улай булғас, ҡарғалар үлмәй һуң, ә? Улар аҡыллы. Улар, улар бойҙа йәшәмәйҙәр. Ҡорт сүпләйҙәр улар. Әгәр ҙә бойҙа йәшәгән булһалар, баҫыуҙа шул хәтле башаҡ ҡалыр ине. Ә? Ҡалмаҫ ине. Ҡалмаҫ. Ә беҙ ҡайтҡас, кем беҙгә икмәк бирер? Үҙебеҙ бешереп өлгөрмәһәк, онлата бирербеҙ. Әсәйҙәрегеҙ көлсә бешерер. Көлсә? Көлсә. Көлсә ул икмәктән дә тәмлерәк. Кискә табан күпме йыя алһаҡ, шунса бирер. Береһенән береһе арыҡ, береһенән береһе йолҡош биш малай китеп бара ине шул ҡаһары һуҡҡан баҫыуға. Өмөт әйҙә. Йәшәү таңғы етәкле. Мин уларҙы күреп ҡалдым да, аттан һикереп төштөм дә, арттарынан йүгерҙем. Тегеләр бишәйеп ишәк ҡағысты. Ҡамыл араһында йәшенделәр. Береһен тотам, икенсеһе ҡаса. Береһен тотам, икенсеһе ҡаса. Ахырҙа хәлдәре бөткән йән эйәләрен берәм-берәм тотоп үтте. Әллә ни аралалыр. Береһе биш-алты башаҡ тиреп, инде ауыҙына ҡабам ғына тигәндә, тегенең ҡаҡ беләҙегенән тотоп алды. Тырпайған бармаҡтары араһынан ҡара ергә бөртөк, бөртөк бойҙай һибелде. Мин малайҙың ҡулынан тотам. Ә уның ҡулы яп-ябыҡ. Уның күҙҙәре туп-тулы нәфрәт. Һарыҡ көтөүе урынына ҡыуҙым тегеләрҙе. Һөйләшергә форсат юҡ ине. Йә. Нишләйбеҙ? Көлсәне. Көлсәне нимәнән бешерәбеҙ? Ә? Ашыҡма. Тәүҙә илап бөтөр. Һуңынан хәл итербеҙ. Бөттөм буғай. Ила. Ила. Тәүбә итеүҙән, үкенеүҙән түгел бит был илауың. Бөгөн иламаһаҡ, иртәгә ҡәберҙәр өҫтөндә илар инек. Ярай. Йә, нимә эшләйбеҙ? Уйлашайыҡ. Уйламаһана асығыра ваҡыт. Беҙҙең быҙауҡа төбөндә саҡ ҡына он бар. Балабан ат ҡиәмәт көнөнә тип һаҡлай. Теге участковый Худайдатов та элеватор директоры хәҙер. Ул да бер аҙ арыш бирәм тигәйне. Гөлғәйшә лә ҡырып һепереп бер-ике кило табыр. Ләкин ул ишетәһеңме? Ал. Туҡта. Мин Хәлфетдин ағайға барып киләйем әле. Уныҡы булырға тейеш. Күрше хаҡы, тәңре хаҡы, Ҡорбанғәле. Һинең һүҙҙе йыҡҡансы үҙем абынып йығылайым. Минең бер тоҡ оном бар. Шуның сиреген уйламай ҙа ал. Был үтенесте үҙем өсөн түгел, силсәүит хаҡына һорайым. Өс көндән үк ҡайтарып бирермен. Силсәүиткә һорайыңмы, үҙең алаһыңмы, уныһы минең эшем түгел. Бөгөн бирә алһаң, бөгөн рәхмәт. Бөгөн бирә алмаһаң, яңыға сыҡҡас ҡайтарырһың. Минең әле арпам да бар. Рәхмәт. Бына өс тоҡтан ҡаҡҡас, ярты ботол он булды. Балаларҙың ас күҙҙәренә ҡарап биргән вәғәҙәне үтәмәү ғүмерлеккә выждан ғазабы булып ҡалыр. Кордаш. Һинең йәнең Ильясҡа дип үҙ ҡулым менән. Ай Алла, ҡара әле, ҡорҙаш. Кәсебеңде онотмаған икән дә, йәш саҡтағы. Ҡара, нисек итеп матур итеп баҫҡан бит. Кейеҙҙән. Ҡайҙа әле, кейеп ҡарайым әле. Китер әле. Бигерәк килешә. Минең ейәнемә Илсурға әйтәм, килешеп торор. Оҫталығын да юғалтмаған, һа, мин әйтәм. Был, был бик тә яҡшы. Ҡорҙаштар, мин әйтәм, зыяраттағы урындар әҙәйгәндән әҙәйә бара. Унда килеүселәр һаны кәмемәй. Ә урын бөтөп бара. Күптәр йәш ваҡыттарында ситкә сығып китәләр ҙә, эт эсереп, боҙау боҙаулап йөрөйҙәр, йөрөйҙәр ҙә, үлер алдынан мине тыуған яғыма ҡайтарып күмегеҙ тиҙәр. Васыят иман. Нишләмәк кәрәк? Шулай. Хәҙер халыҡ туған яғына нығыраҡ тартыла. Тыуған тупрағына йәбешеп ята. Бигерәк тә вафат булғас. Әйе, күптәр был бүрәнәнән теге яңы кәртә ягына күстеләр. Улары күбрәге ситтәрәк. Ә болары кемдәр? Бына Ҡорбанғәли. Тап өйлә ваҡытында. Йомшаҡ түшәгенә салҡан ятып, ике ҡулының бармаҡтары менән күҙ ҡабағын йомдо ла, тегендә үтеп китте. Шулаймы? Әйе. Уны күмергә кеше бихисап йыйылды. Кеше йола үтәп түгел. Бер-берен юатыр өсөн, ҡайғыны уртаҡлашыр өсөн килгәйне монда. Ә быныһы кем? Быныһы әйтәм. Бына Нурислам, әбейҙәр сыуағында килде ул бында. Әйтәм, йәшел япма менән ябынып та өлгөрмәгән ул. А, әйе шул. Әллә тамаша, әллә йыназа булды инде уны ерләгән көн. Йәше карты бисәсәсә әбей. Әбейе ярты зыяратты басып алды. Һуң, Нурислам кеүек данлыҡлы алдарҙар көндә тыуып, көндә үлеп тормай да, ә? Әйе. Теге әкиәттәге Хужа Насретдин һымаҡ. Кил әле. Табутынан һикереп тороп ултырҙы да, Нурисламды әйтәм. Йәки берәй нәмә итеп шаяртыр, йә булмаһа теге белгән меңдән бер йырын йырлар кеүек тойолдо. Юк, йырламаны ла, торманы ла Нурислам. Шаярып яшәһәң дә, шаярып тора үлмәйең шул. Шулай. Менә шулай. Так, бына быныһын. Ә быныһы кем урталағы? Күренмәй. Быныһы Сельсовет Кәшфулла. Кәшфулла? Әйе, инфаркт дигән палас ереннән йөрәге ярылып үлде. Кулында резин портфелен тоткан, башында кара фуражка кигән килеш егылган. Уны күмергә лә бихисап кеше җыелды. Каладан хатта теге Мостай Кәрим дигән билдәле язучы да килде. Бит әле. Әйе. Малай тура һүзле булды, әмма кешегә рәхимһез булмады. Исеме ҙур итеп яҙҙылар ҙа, өҫтөнән алтын йүгерттеләр. Ул алтыны ярты эштә үтмәне, ҡойолоп бөттө. Әйтәм, күренмәй шул исем. Әйе. Ә быға беренең береһенең береһенең дә иҫе китмәне. Кашула ише тәбиғәтле нәфсел кешегә кешегә алтын сағы болай да төҫ түгел ине. Ә ниңә һуң уларға бындай хөрмәт? Ярай, әйҙә, әйҙә. Булды ахыры. Яра булды.